Ngai asya, na ĩla mbumbũle nĩ ngeke. Nasya nĩũka komanonĩ yenyu, ikenda nĩmũtavye ũla ũndũ ngwenda, nũndũ mũtumĩa ũtwaĩle kwĩkana nake, nũndũ nĩ mwanaia. Na nalika ndeke kwakya kyoko, vandũ vetawa Lodwar, natumba vandũ vetawa Ilovi. Na nosa ngalĩ natheea mpaka vano. Nosa ngalĩ yakwa Ilovi, na navika vano. Mheshimiwa Kũvasila, tata, nĩ pole. Nĩ pole mbee wa Ngai na mbee wa alaika. Amen. Mbee wa Ngai na mbee wa ũkyaũ? Mbee wa alaika. Na nyie ndyakũnĩangwa na kura. Osa hii video. Ndyakũnĩangwa na kura. Na nyie nĩ vaa nĩgeetwe Reverend Ngũkũ, ũla wĩkĩte kanisa vaa, na athaithĩe kanisa nĩku myaka 13. Kanisa wa Reverend Mbithe, nĩnamũkũie mĩvuko 30 ya simiti. Eve vaa, mũkũlye kwĩa nĩw'o. Na nyie nĩ mĩw'anĩ, nĩ mũsyĩ. Na nendaa kwasya atĩĩ, Mũkamba wa tene aisye, kĩla Ngai wavangie mũndũ, no mpaka kĩkeanĩa. Na andũ imaya mbesa mbingĩ sya Kũvasila. Na Kũvasila ĩla wongamĩte, atwĩtie na mwanake ũla wĩtawa Masai. Twĩ vandũ vetawa, atũkũlya mwenda kyaũ, mheshimiwa namwĩe ndikwenda ndululu. Wavĩta, kĩla ũkenda kyoka, nĩtwe na Masai ũla twamũtavisye. Ĩkũkengana mheshimiwa. Na twavĩtya kĩndũ. Mwanake ũla ũkwĩtwa Mwange, anangũnĩe simũ. Ambĩa tata nũkũnkosa. Kwĩka wau. Mwanake wĩtawa Nzenge, angũnĩa simũ. Yo wangete va, ambĩa nũkosa. Na kwetha ino wĩ mũuo. Na nyie Kũvasila ndanangũnĩa simũ. Ela nangũnĩa simũ Ngai nambose ĩtunĩ. Nakũnĩa Kũvasila simũ namũkũlya tata, ĩngosie na nĩ mwana. No wĩtĩkĩle ngoka na kwona vala wĩ. Nũndũ Samueli wa mbee 18, Mbivilia nĩtĩkĩlasya kũkũna kura na kũnyuva mũtongoi ũla wĩendania na meka menyu. Ngũna wa Ngũsya, mũmbunge ũla wĩ kĩvĩlanĩ, ndyalika ovisinĩ kwake sua nomwe, na ndyamwona sua ũmwe na metho nona Kũvasila. Kuma twakũna kura, nyie nalikalikie syakwa. No wathela wĩa na mbee wa Ngai na mbee wa alaika. Na tata nĩnaneena ũu wombeke. Na ũkamwĩtie pole mbee wa mama na mbee waku. Nĩna ngalĩ, kĩla kĩngĩ twa siasa ũndetheeasya. Twavika mwei wa kana, ngalĩ ĩsu nganengane. Ĩkũnĩ Kũvasila campaign. Ĩvuku ya Mwambĩlĩĩlyo 26 kwambĩĩa mũsoa 18. Isaka kĩla ĩthe wakwie, Avalaamu, enzaa ithima ikwindwa na maitha. No enzwa ikwindwa. Na ndaano ikwinza ithima. Na mũsoa 22 weasya enza kĩthima kĩngĩ, kyaumya kĩw'ũ kingĩ, mpaka amaitha mamwĩa, "Naũka, tũkethanie, na tũya muma, twĩthe kĩndũ kĩmwe, na kuma sua tũkaũnengae ndaĩa." Yu Kũvasila wenzie kĩthima 2013, na nĩ ũtũngĩa mũvea nũndũ tata ndũnoa. Nakwa naisye ndiĩthĩa ngoo ya ũnoa. Twĩkate Isaka tũkũkũe ithima sya ĩthe witũ. Na kura Ngũna wa Ngũsya atũtiĩle na kura 108. Na nĩnasyo vai kura syo nũndũ syataliwe syonthe nĩ syĩsĩ. Na kura 108 inini itũsĩmanza tata. Na ndinoka vaa noseleke. Noka vaa tũmanze kura isu na ndikongama kwa mũndũ ũngĩ, nye ndiĩsaa vingweleta nguo. Na nye nathũsya thayũ nĩsũasya kĩmwe. Kũvasila ngũnĩe simũ, angũlya kĩvaya. Nĩumangiwa kĩnu trako wĩva? Nasũisye thayũ. Na ndio nosa kaneniko. Namakũlya lĩu ũũ waetwe ve loli kĩmwe. Iwe Kũvasila mwete. Na kĩsyo kĩtĩ kĩsĩla vake songwa kũtũ nĩ mũthũkũmi wa Ngai. Ngũtetea mwana iyo. Nere ngũkengana. Iwe se nũvũngũ. Nebwe waku wa kĩvaya waku iwe kata. Iwe ũkawa. Na ili wambona nĩo mũima. Nũndũ ana kĩla Samusoni watonyangiwe metho. Ĩvukunĩ ya Asili 16:28. Ĩla Samusoni watonyangiwe metho. Eye Ngai onetha ingũkw'a. Mbĩtĩkĩlye nĩkw'e na metho makwa. Mbĩtĩkĩlye nĩvanĩsye. Kwa maitha methwa. Na ndeto ya mũthia, twakũna kura wa mĩw'ani. Twakũna kura wa mĩw'ani. Twa chifu watiwe vae mũnene. Nũndũ wa kũĩ kwingĩva. Chifu watiwe mũnene. Nye, nĩngũmwĩsũva andũ ma mĩw'ani. Kura syenyu 35,000. Kura isu syatũngĩanĩwa nesa. Ona mbondoni mwĩvika. Na mũtumĩa wa mbesa ila sya andũ wa mwagĩa. Onetha ichao. Anengwe ikura. Na nye nendotia kĩvandĩ kyakwa vana kura yakwa. Nendotia va. Kĩvandĩ kyakwa na kura nendotia va. Nĩthaa na passport, nenda nzĩ sya nza na passport. Nendotia va, ata ndinoka no. Kwa utatera ini nokose. Na tulia ndu mbeke. Mbeke ta. Mbeke. Na ndikakwĩka naĩ. Twĩndũ. Kĩvaya nakũnanganĩsw'a moko. Ngai amwathime. Asante. Na nĩ mũneeni mũno. Na nĩ mũtavany'a. Asante. Lakini tũsyoke va kũla kwatwĩkie, nye ndyakuthi na ndikwĩsĩ. Lakini kwatwĩkie kwa kamwene. Kũi kwa kyaũ? Tondũ ĩla waĩ na kyathĩ ndiakũtũmĩe mbesa. Na nakwa